sesuatu yang merupakan rutinitas setiap bulan Ramadan, èngghi alampa'aghi pasa bân alampa'aghi sholat Isya berjamaah, èlanjut sholat tarawih dengan cara berjamaah. Moghâ mandhâr berkah istiqomah bisa alaksana'aghi sholat tarawih, sholat Isya berjamaah, nèka bisa dhâddhiyâghina amal ibadah sè ètarèma moghâ Allah. Amin, Allahumma amin. Hadirin hadirat jamaah sholat tarawih sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. È dhâlem sèttong hadis èterrangaghi, diriwayatakan hadis dari Anas bin Malik, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, "Afdalus sadaqati sadaqatu Ramadan." Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu bahwasanya paling afdol atau paling utama-utama sedekah ka'dinto èngghi sedekah sè èkalowaraghi atau sè èsedeka'aghi è bulân Ramadan. Anapa sedekah è bulân Ramadan nèka kok bisa dikatakan paling afdol sedekah? Bisa dikatakan paling utama-utama sedekah, yaitu adalah sedekah yang dikeluarkan di bulan Ramadan. Setidaknya dalam kitab para ulama ka'dinto asebbhuttaghi dua alasan. Alasan sè pertama, li'anna tawassu'ata fi Ramadan ala iyalillahi mahbubatun indallah. Alasan sè pertama, ca'èpon ulama, karena aghâbây kajembhârân, aghâbây kasennengngan è bulân Ramadan terhadap tamu-tamunya Allah, nèka mahbubatun indallah. Nèka èkasennengngè mongghu Allah. Anapa orèng apasa è bulân Ramadan nèka dâlem kètab èsebbhuttaghi iyalillah atau iyalullah, dengan artian adalah tamunya Allah. Jhi karena pasa ka'dinto, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis, "Kullu amali bani Adam lahu illa shaum, fa inni ajzi bihi, fa inni ajzi bihi." Gitu. Sesungguhnya semua amal ibadah Bani Adam ka'dinto ada takarannya masing-masing dan kembali kepada dirinya. Kecuali puasa. Bahwasanya puasa ini adalah fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dhâbuna Allah. Pasa ka'dinto bisa istimewa karena pahalanya dan yang mengetahui kadar pahalanya adalah Allah. Torè mon ibadah-ibadah sè laèn nèka mon akalako bhârâng bhâghus bisa èghânjhâr 10 kali lipat atau 700 kali lipat. Beda dengan puasa. Puasa ka'dinto tidak ada orang yang tahu kecuali kita dan Allah. Torè. Sèra sè onèng non-bâlânon mon bâdâ orèng apasa neng arè sèyang, neng sèyang arè misalkan, tanpa la-ngabâlâ. Nèka tekka' bhâlâna, tekka' binèna non-bâlânon, teppa' lakèna misalkan. Lha nèka ta' kèra onèng, ta' dâlâ èbâlâi. Beda dengan ibadah-ibadah sè laèn. Misalkan kadhi sholat, kadhi zakat misalkan. Lha nèka kan ibadah yang bisa ditemukan oleh orang lain. Beda halnya dengan puasa. Lha, puasa itu tidak ada yang tahu kecuali orang yang mengerjakan dan Allah. Makanya dalam sebut, apa, disebutkan dalam kitab, "As-saum adalah ibadah rabitun bainal khaliq, bainal makhluk ma'al khaliq." Ibadah pasa ka'dinto murni adalah ibadah yang merupakan hubungan khusus antara makhluk dan Allah. Yang lain tidak tahu. Misalkan, pas bâdâ orèng apasa, arè mangkèn, pas non-ghâlânon bâdâ sè ngènom jam 12 siang, lha nèka, sèra sè onèng? Ta' onèng. Misalkan bâdâ nga' Romli, misalkan. Romli nèka kan orèng abâk lempo. Sè Romli nèka abâk lempo, dhâddhi abâk ampo arjhângan, ampo laparan. Misal, kèng conto, rèro, kèng conto. Misalkan, lha nèka, sè nyama Romli nèka aghâressa malem polana lesso dhâddhi panitia, kan malem bâdâ acara, Cong. Lha nèka ta' sempat asaor, sakèng dhâri lessona. Lha mo-temmo capo' sobbhu, ta' sempat asaor, lha ghân jam 12, entar ka jeddhing, entar ngènom. Misalkan. Ya, ghâyana, dhâl maso' ka jeddhing, abuh, arjhâng, lapar. Lha, dhâl maso' jeddhing, pas seggher. Lha, kalowar nèka, pas ya maghâyâ, enga' rèng pas seddhi kèya. Enga' kèng akting, aduh. Maghâr sè cè' berrâ' engko' pas satèya rèya polana ta' asaor. Lha, padahal è dâlem jeddhing la ngènom. Lha, nèka, sèra sè onèng torè? Ta' kèra onèng. Tekka kanca kamar ta' kèra onèng. Lha nèka hebatta pasa. Adalah ibadah yang murni, ibadatun mujarradatun rabitatun bainal makhluk ma'al khaliq. Ibadah yang murni hubungannya antara makhluk dengan Khalik, yaitu Allah. Maka puasa ini adalah merupakan ibadah yang spesial. Makanya dalam hadis nèka juga disebutkan kenapa sedekah è bulân Ramadan nèka èsebbhut afdal sedekah, karena aghâbây kacembhârân è bulân Ramadan nèka èsenneng mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena orèng asadhâka ka orèng apasa, karena orèng apasa nèka bisa dikatakan sebagai tamunya Allah. Dâ' nèka. Ya, karena apa? Karena dia mengerjakan ibadah yang ibadah tersebut diperuntukkan hanya untuk Allah. Dâ' nèka. Lah, ketika ada orang untuk bersedekah kepada orang yang berpuasa, nèka diibaratkan aparèng sedekah ka tamona Pangèran. Mangkana orèng sè asadhâka è bulân Ramadan nèka èsebbhuttaghi afdhalus shadaqah. Dâ' nèka, afdhalus shadaqah. Ya, alhamdulillah, tekka'a ta' kodhu bânnya'. Ya, sedekah nèka ta' kodhu bânnya', ta' ènggi. Poko' bâdâ. Napa ta' ènggi poko'? Ya, tekka'a aèng rè kan. Nga' mangkèn. Arè apa rè? Apa rè kan? Ya, lha nèka ta' anapa nèka. Lha nèka poko' bâdâ, empon, lèka niat. Nah, lèka niat asadhâka. Lha, karena nèka èsebbhuttaghi dalam kitab, aghâbây kacembhârân è bulân Ramadan ka orèng-orèng apasa nèka mahbubatun indallah. Nèka èkasokanè sareng Ghustè Allah bân èkasennengngè. Nèka alasan sè partama. Alasan sè kedua, anapa asadhâka è bulân Ramadan nèka afdal? Yang kedua adalah li'anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam aktsarus shadaqah fi Ramadan. Karena Kanjeng Nabi dhibi' nèka palèng segghut, palèng serrèng mangkaluar sedekah nèka dâlem bulân Ramadan. Lebih tepatnya adalah hinama yalqahun Nabi ma'a Jibril. Dhâddhi, ketika Nabi kadâtengan malaikat Jibril, Nabi ka'dinto segghut arèng-parèng dâlâ katamoyan malaikat Jibril. Dhâddhi, malaikat Jibril nèka è dâlem hadis èsebbhuttaghi, diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, bahwasanya malaikat Jibril nèka manabi bulân Ramadan rabu ka Kanjeng Nabi bân malem. Bân malem. Bân malem malaikat Jibril nèka moy-tamoyan hadir bân lèngghi mujalasah sareng Kanjeng Nabi. Lah, ketika katamoyan malaikat Jibril, lah Nabi nèka sedekah. Dan nèka. Dalam hadis itu juga ulama memberikan pendapat bahwasanya ketika bersama dengan orang soleh, ketika katamoyan kiai, ketika katamoyan orang molja, nèka sunnat merri suguhan. Karena Kanjeng Nabi juga seperti itu. Ketika kedatangan malaikat Jibril, ya memberikan sedekah dan memberikan suguhan. Lha nèka palèng segghut Kanjeng Nabi makalowar sedekah nèka dâlem bulân Ramadan. Karena Malaikat Jibril nèka rabu ka Kanjeng Nabi dâlem kitab, "Fi kulli lailatin yudarisuhul Qur'an." Karena bân malem Malaikat Jibril nèka rabu ka Kanjeng Nabi, yang diajarkan adalah Al-Qur'an. Nèka bân malem Malaikat Jibril nèka rabu ka Kanjeng Nabi untuk mengajarkan Al-Qur'an. Gitu. Mangkana ghi, ulama dalam hadis ini juga berpendapat, anapa pon marè tarawih nèka ma' adarusan. Mon malem biyasana adâ' darusan, mon marè Isya adâ' tarawih, la empon, la kalowar, la molè, la tadâ' napa. La mon lem-malem tarawih, malem Ramadan, mè' bâdâ darusan. La nèka diambil keterangan dari sini. Dhâddhi, Malaikat Jibril nèka bân malem rabu ka Kanjeng Nabi, ngajhârraghi Al-Qur'an ka Kanjeng Nabi. Lah, dari itulah ulama aghâbây pendapat sunnat manabi maso' bulân Ramadan, bân malem nèka maos Al-Qur'an. Karena apa? Ghi, karena Nabi juga melakukan hal itu. Adarusan jhughân Kanjeng Nabi nèka. Dhâddhi darusan nèka bânnè ghun karo jhâman mangkèn, ta' ènggi. Darusan nèka bânnè ghun karo jhâman mangkèn, bânnè ghun karo jhâman ayah kita. Oh, molaè dâri jhâman lambâ'. Nabi nèka darusan lambâ' nèka. Dalilnya apa? Ya, hadis itu. Nabi ka'dinto adarusan dâlem bân malem bulân Ramadan, langsung disimak oleh Malaikat Jibril. Lha nèka. Mangkana mon lambâ', mon rèng lambâ' nèka darusan kaulâ jhâ' po ghi' rè'-kèrè' lambâ'. Nèka mon darusan lambâ' nèka bânnè nga' mangkèn, saonèngnga kaulâ. Lambâ' nèka mon adarusan nèka biyasana bâdâ rèng kalèma, rèng kaempa'. Nèka bâdâ sè nètènè, ta' ènggi Pa' Junaidi, ghi' jhâ' po sampèyan. Nah, nèka mon darusan lambâ' nèka nga' nèka. Dhâddhi sèttong maca, sèttongnga bâdâ kintona, kintona bâdâ sè nètènè. Dhâddhi ca'-oca'an kissa, umpah misalkan bâdâ sè sala gunana, sala harakaddhâ, nèka dibenarkan. Mangkana sè koca' darusan nèka napa ta' ènggi bâdâ sè maca, bâdâ sè nètènè. Nèka Nabi sareng Malaikat Jibril. Dâ' nèka. Lha mon mangkèn ta' kan kèng pas aobâ. Ghi nèka sè maca, ghi nèka sè nganu dhibi' mon mangkèn nèka. Lha kalèro dâ' nèka mangkèn jhâman. Atau makè bâdâ tekka' sa' darusan sèttong, kèng la ta' nètènè, kèng la PHP-an è luar atau yang lain sebagainya. Lha nèka kalèro. Mon lambâ', kaulâ nèka kèra-kèra lambâ' nèka ghi' dâ' nèka. Jhâmanna, kaulâ kèra-kèra Pa' Junaidi jhâ' po nèka. Nèka mon adarusan lambâ' kènto sè maca, nèka sè nètènè. Bân nèka dâ' ghi' ghilirân. Kadhi kènto lambâ' ta' ènggi. Ghilirân dâ' nèka. Sè empon anteng nèka. Anteng la ta' li-ghuliyân kabbhi. Ghi' dâteng polè toju', dâteng polè toju'. Dhâddhi terros dâ' nèka. Lah, mangkèn kan anteng, rèng dâteng ca'-oca'an terro adarusan, kèng polana bâdâ kopi, kèng ngampong kopi, kèng moy tamoyan è luar. Lah, dâggi' dâlem arè baru maso'. Lah, nèka jhâman mangkèn kadhi kènto. Padahal yang benar itu adalah beristidlal dengan apa yang dikerjakan oleh Nabi dengan Malaikat Jibril, ta' ènggi Nabi sè maos, Malaikat Jibril sè nyima'. Jhâman lambâ' kadhi kènto, padâ. Bâdâ sè maca, sè neggu' mik, lha bâdâ sè nètènè. Lha nèka teori tadarus yang pernah diajarkan Malaikat Jibril ke Kanjeng Nabi. Nèka jhâman lambâ'. Hadirin sè padâ molja, jhughân menjelaskan tentang sedekah, pentingnya sedekah di bulan Ramadan dikatakan paling afdol. Disebutkan juga dalam hadis, faedah juga mengeluarkan sedekah adalah dalam hadis disebutkan, "Dawu mardhakum bis sadaqah." Nabi pernah adhâbu, "Obatin penyakit kalian semua, obatilah penyakit kalian semua dengan mengeluarkan sedekah." Anapa? Ghi karena ketika orang nèka mengeluarkan sedekah, insya Allah dengan izin Allah, napa ta' ènggi penyakit, songkan-songkan yang pernah diderita, insya Allah nèka èparèngè bârâs bân èparèngè ceppet èlang penyakit. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu. Kanjeng Nabi sè adhâbu dalam hadis. Karena kaulâ dhibi' pernah mèreng keterangan nèka lambâ' neng Arab Saudi, neng Mekkah, Pak Saudi, Pak Junaidi. Nèka rèng Arab, rèng Arab nèka lambâ'. Nèka kejadian nyata, nèka kejadian nyata. Kejadian nyata, maksudnya È Arab nèka bâdâ keluarga lakè' binè' sakeluarga nèka ghâdhuwân pottra sebanyak 12. Bânnya'. Lah, di antara putra yang 12 itu ada satu orang laki-laki yang merupakan anak paling yang disayang oleh keluarganya. Ya, jhâ' la nyamana ana' disayang sampèyan ghi' èmanja. Èrabât, dhâ'ârân yurus. Pokok jhâ' ta' sampè' tellat adhâ'âr nèka. Misalkan, sè nyamana Zaid misalkan. Rèng lakè' sèttong nèka sala la palèng ghântheng daripada sè tarètan sè laèn, bân palèng pènter. Èman, rèng seppona èman. Dan nèka, lah, suatu ketika, sè nyama Zaid nèka anak yang paling disayang, tiba-tiba semaput. Enten ta' andi' penyakit, misalkan bawaan sebelumnya sobung, sobung. Jhâ' rèng sebelum nèka ghi' amaèn bi' ca-kancana sehat, dalam keadaan sehat. Lah nèka pas pingsan mendadak. Abu, sè nyamana rèng seppo jhâ' la nyamana ana', apa? Ana' tersayang nèka. Bingung, ghipo. Sè nyamana rèng seppo nèka. Ya, karowan mong tarètan ana' sè ta' patè èkasayang, la torot dhi' kan makè la abâk ta' patè anu, la torot. La nèka masalana sè abâk anu nèka ana' tersayang. Satu ketika pas semaput, tidak sadarkan diri, akhirnya dilarikan ke rumah sakit. Ketepatan keluarga ka'dinto adalah keluarga yang menengah ke bawah dalam segi ekonominya. Dhâddhi bânnè orèng non-ghâlânon, bânnè orèng sè pas ghâdhuwân obâng bânnya', bhunten. Nah, ghi' cokop lah, insyaallah, kèng ta' patè bânnya' obâng adâ' nèka. Lah, suatu ketika, ketika èkennèng musibah kadhi kènto, ghi' sè nyamana rèng seppo bingong, sèttong bingong mèkkèrè obâng napa selama perawatan, bingong sè napa mèkkèrè obat dan yang lain sebagainya. Akhirnya suatu ketika dilarikan ke rumah sakit, ècèk sareng dokter, dokter tidak bisa memvonis penyakit si Zaid ini apa. Coba, kata dokter, kita apa, melakukan pemeriksaan selanjutnya, anaknya di apa, èpanginep kènto ghâllu. Akan saya, apa, ca'èpon dokter, melakukan cek secara napa tangki, kontinu setiap hari, akan, insyaallah akan ketahui nanti penyakitnya apa. Lah nèka ollè 2 arè, ollè 3 arè, para' samènggu, ghi' ta' èpangghi penyakit napa. Ta' dik sadar. Boh, sè la nyamana rèng seppo sampèyan ta' temmo penyakit, jhâ' rèng sabellunna sehat amaèn bi' ca-kancana. Lah nèka para' samènggu ta' sadar. Boh, sossa sè nyamana rèng seppo nèka. Suatu ketika, karena sè ajâgâ neng rumah sakit nèka èbhuna, sè nyamana rèng seppo lakè' nèka nyarè obâng yang dibuat untuk biaya apa, perawatan dan obat. Ghi' sè nyamana rèng seppo lakè' PP pulang pergi nèka. Dhâddhi dâri compo', dâri kalakowan, abâli ka rumah sakit, polè palèman, polè. Lah, dâ' nèka kalakowanna rèng seppo lakè'. Lah, sè nongghuwi neng rumah sakit èbhu sè binè', rèng seppo binè'. Lah, suatu ketika, singkat cerita, suatu ketika ka'dinto nèka kejadiannya pada waktu Ramadan tangghâl 1. Kejadiannya Ramadan tangghâl 1. Dhâddhi ketika rèng seppo lakè' nèka palèman ka compo', palèman ka compo' nèka marè asar. Dhâddhi, molaè dâri dhuhur abhârengngè binèna sareng ana' è rumah sakit. Lah, lastarè asar nèka abâli ka compo' karena napa tangki bâdâ kalakowan yang harus dikerjakan. Lah, palèman dâri rumah sakit, tangki, palèman dâri rumah sakit nèka dengan uang yang tersisa ingin membeli barang atau makanan yang dibuat mokel sè èghâbây iftar, èghâbây buka. Dan nèka ghi' ngobângè. Ngobângè sekedarnya karena bânnè orèng ta' patè bânnya' obâng nèka tangki. Nèka, ya, karena harus membagi uangnya dibuat makan dan dibuat biaya, apa, perawatan anaknya. Lah, nèka pertengahan ngobângè napa tangki, ngobângè dhâ'ârân sè èghâbâyâ buka. Lah, dâlem ngobângè buka'an nèka lastarè la ghenna nèka pon ngobângè tè-otè, misalkan ngobângè de-onde, Es napa, es campur misalkan, es teler. Lha nèka la ghenna' kabbhi nèka. Ghenna' kabbhi èbhâkta ka dâlem mobil, maso' dâlem mobil, pas mangkat, mangkadhâ nèka, ghi' ta' mangkat, mangkadhâ ka compo', karna abhuka'a neng compo' nèka. Nèka perjalanan dari rumah sakit ka compo', lha para' dâpa' ka compo', dhâddhi sakèrana karna adâ' binèna ta' ènggi, la adâ' sè la-ola, sè binè' bâdâ rumah sakit, dhâddhi la ngobângè lân-jhâlân nèka. Sè nyamana sè lakè' nèka, sè nyamana rèng seppo lakè'. La ngobângè lân-jhâlân, la sambiyâ ka compo', è dâlem mobil nèka pas mangghi mokka' kaca, mangghi orèng lakè' seppo yang dalam keadaan napa ta' ènggi tidak mempunyai bekal untuk buka puasa. La dâlem atè rèng lakè' ka'dinto langsung akarentek, "Agghu, engko' pakowa tèghâna mon engko' ta' asadhâka dengan membawa bekal yang sebegitu banyak, sedangkan di luar sana ada satu orang tua yang tidak menemukan apa yang mau dibuat buka puasa." Langsung akarentek kadhi kènto. Atèna nèser bahwasanya, "Agghu, pakowa cè' tèghâna engko', mon pas engko' tao andi' bhârâng bânnya' sè ghâbâyâ buka, bân sè è lowar rèya bâdâ orèng yang membutuhkan untuk buka puasa dan tidak ada yang mau dibuat buka puasa." Ta' tèghâ orèng. Akhirnya secara anu ta' ènggi mokka' labâng, èparo duwâ'. Èparo duwâ' dengan niatan kadhi kènto minta tolong, kadhi niatan dâlem atèna èkarentek, moghâ mandhâr kaulâ sè niat asadhâka ka bapa' seppo nèka, sè èghâbây bekal untuk buka puasa, èkaniat bahwasanya mandhâr melalui sadhâkana kaulâ ka rèng seppo ka'dinto, mandhâr ana' kaulâ sè bâdâ neng roma sakè' sè para' samènggu mandhâr bârâs. Èkarentek enten ta' èkoca'aghi. Kèng la èbâghi ka rèng seppo sè ta' ghâdhuwân bekal untuk buka puasa kènto. Kèng la ngabâlâ èkarentekkaghi dâlem atè, "Kaulâ aniat ngala'a sabâgiyân bekal sè ghâbây abuka sareng kaulâ èbâghi ka rèng seppo nèka, èkaniat mandhâr barokana kaulâ sadhâka nèka, ana' kaulâ sè bâdâ è roma sakè' mandhâr èparèngè bârâs." Èkarentekkaghi kadhi kènto. Ghi nyamana orèng ta' mangghi pa-napa, orèng seppo ta' ènggi. Sè nyamana orèng sè la para' abuka ta' mangghi napa. Ta' kan mon kita, alhamdulillah, ta' ènggi la ta' kabâtèr. Nèka mon orèng, mon neng Arab nèka bânnya', enga' nèka, nèka bânnya' orèng Arab nèka. Mon sè bânnya' napa, sè pernah umroh atau sè pernah haji nèka. Agu orèng Arab nèka ta' kabbhi soghi. Orèng Arab nèka mon soghi, mon soghi, soghi ongghu, mon mèskèn, mèskèn ongghu. Sara andi' kènto. Lha, mon kocè' ta' andi', ta' andi' ongghu mon orèng Arab nèka. Sampè' ngasak bahasana gitu. Lha, nèka dengan, apa, dengan mempunyai rasa bangga, mempunyai bekal yang dikasih secara gratis, langsung orèng ka'dinto dâteng menyampiri orang laki tersebut, "Nèka kaulâ majârâ apa yang, apa ta' ènggi bahasana, apa yang bisa saya kasih buat sebagai upah tanda terima kasih ini kepada samiyan yang sudah memberikan bekalnya?" Dhâbuna rèng seppo. Dâ' nèka. Dhâbuna orèng sè lakè' ghellâ' sè marèngè, "Ampon, ta' osa. Nèka sodakona kaulâ ka sampèyan. Kèng moghâ mandhâr kaulâ èkatekka'a hajhât dengan melalui kaulâ sè mengeluarkan sodako ka sampèyan." Oh, èngghi èdu'aaghin mandhâr napa sè dhâddhi hajhât sampèyan nèka sareng Ghustè Allah èkatekka'a. Empon, abhuka palèman, nèka rèng seppo nèka palèman, sè lakè' nèka jhughân palèman, abhuka, abhuka, lastarè abhuka sholat Isya bân tarawih. Lastarè bhâjâng tarawih, mokka' HP nèka bânnya' panggilan tak terjawab. Apa mè' bânnya' panggilan tak terjawab? Èjhelling binèna. Binèna nelpon. Ètelpon bâli' ka binèna sè bâdâ è roma sakè', "Bâdâ apa, Lè', mè' pas nelpon?" Misalkan. "Adhu, sampèyan, Mas, pakon ka kènto sareng dokter. Nèka harus ada penanganan khusus. Mon sampèyan ta' rabu, nèka tidak bisa dikerjakan." Cèpon dokter. Ya ampon, nyamana rèng lakè' nèka, bapa' nèka, kabhuru. Wah, apa tambah serius ana' nèka, maksudnya, kabâtèr nyamana rèng seppo ta' ènggi, kabâtèr. Akhirnya langsung dâteng, langsung dâri compo' marè tarawih nèka langsung ke rumah sakit, langsung mangkat. Dalam keadaan, wah, la ta' lè-tolèyan nèka langsung ngebbut. La dâpa' neng kisah, singkat cerita, dâpa' neng rumah sakit, ta' ènggi. Nèka wakè', nèka kejadian, nèka kejadian nyata. Dâpa' è rumah sakit, ta' ènggi. Nèka ghi' ta' dâpa' è rumah sakit, ummina atau orèng seppo binè' nèka teppa' abhâjâng tarawih, abhâjâng sholat Isya. Ana'na sè dalam keadaan tidak sadar sè nyama Zaid nèka apangghi la ju'-toju' ngobrol sareng dokter, sareng sèra, perawat. Nèka rèng seppo la kèng ta' dâpa' ka rumah sakit, nèka ummina teppa' abhâjâng sholat Isya, nèka tiba-tiba anaknya sadar bân ta-bânta sareng perawat. Dâ' nèka. Lha, dâlâ bapa'na dâteng ngabâlâ. Dâ' emma kabhâr ana'? "Sehat, Mas, saya sehat." "Lho, ghellâ' kakè nelpon ka engko' ngoca' ta' sadar diri, mau adakan tindakan gini." "Lha, nèka kaulâ ta' onèng jhughân." Cèpon binèna, "Lha, nèka kaulâ ta' onèng jhughân, kaulâ nèka lastarè sholat Isya ghi' buru. Lha, nèka tiba-tiba kaulâ bâdâ laporan dari perawat nèka, 'Alhamdulillah, Bu, anaknya sampeyan sudah sehat, penyakitnya sudah tidak ada, tiba-tiba sudah bisa jalan dan bisa duduk seperti normal, normal seperti biasanya.'" Abu, nèka suatu keajaiban, cèpon rajina nèka, cèpon rajina. "Lha, nèka kaulâ ta' onèng, Mas, anapa mè' bisa kadhi kènto?" Lha, sè nyamana rèng seppo lakè' nèka ghellâ' langsung, apa lagi, langsung arassa. Arassa dâlem atè, "Oh, arè mangkana ollèna ghellâ' ko' sè sedekah." Berarti secara tidak langsung, ya Allah, kaulâ sè ollè bellas ka rèng, napa ta' ènggi, sè ollèna bellas kaulâ ka rèng seppo ghellâ' sè dalam keadaan tidak mempunyai bekal untuk melakukan buka puasa, sareng Allah èbâles. Torè, sakèng diceppetta bâlessa Ghustè Allah. Aberri' sedekah para' buka'a, marè tarawih. Bâkto tarawih nèka masih divonis tidak sadar dan mau ada tindakan. Lha, marè tarawih nèka langsung bâdâ kabhâr ana'na sehat. Berkat asadhâka ka orèng seppo sè ta' ghâdhuwân napa ta' ènggi, sè ta' ghâdhuwân bekal untuk buka puasa, berkat bellas bân berkat nèser. Lha, nèka ana' yang hampir tidak sadar selama 1 minggu, nèka bisa bârâs dalam disebabkan melakukan sedekah kepada rèng seppo. Lha, nèka kejadian ongghu neng Arab. Nèka kejadian suatu, anu, è dâlem sèttong keluarga nèka. Karena pelaku sejarahnya atau yang, anu, sè lakè' nèka cerita. Menceritakan bahwasanya, napa ta' ènggi, keajaiban sedekah ini saya percaya beneran. Kaulâ parcajâ ongghu, napa polè mangkèn è bulan Ramadan. Mangkana ta' ènggi bulan Ramadan nèka kita, kenapa juga paling sedekah afdal di bulan Ramadan ghi kadhi kènto. Karena di bulan Ramadan nèka apa yang menjadi keinginan kita oleh Allah akan mustajabah. Contoh kadhi kènto, asadhâka, napa ta' ènggi, maghrib, nèka marè tarawih langsung ijabah sareng Ghustè Allah. Mangkana ta' ènggi ngèrèng manabi ghâdhuwân, ghi ta' kodhu bânnya' asadhâka nèka, ta' kodhu bânnya', jhâ' rèng nyamana aparèng ka orèng, orèng ghi ta' nyo'on, terserah kita yang mau memberikan. Gitu. Dengan niatan apa yang menjadi hajat kita, nèka kan niat. Misalkan sampèyan ghâdhuwân hajat, misalkan ghâdhuwân pottra mandhâr, pottra kaulâ sè bâdâ è pondhuk, èka niat kaulâ dengan asadhâka ka santrè, misalkan ka ulama, mandhâr ana' kaulâ dhâddhi orèng sè soleh, solehah. Atau sampèyan ghâdhuwân hajat napa? Melalui sedekah, karena nèka hadis, Nabi sè adhâbu, lha, mon Nabi nèka la ta' sobung ngomong sakalè. Pagghun jujur bân kalam Nabi nèka pagghun mustajab. Andi' karuwedhân misalkan, andi' sossa, permasalahan yang tidak bisa terselesaikan, niataghi sareng sedekah. Insyaallah, dengan berkat sedekah ka'dinto, apa yang menjadi hajat, apa yang menjadi keinginan kita oleh Allah diijabahi. Amin, Allahumma amin. Mugi-mugi mandhâr napa aktivitas kita yang kita kerjakan di bulan Ramadan, ta' ènggi, mulai dari jemaah, sholat tarawih, bân sedekah-sedekah yang kita keluarkan di bulan Ramadan, nèka mandhâr dhâddhiyâ amal sè èkatarèma oleh Allah, bân kita dijadikan oleh Allah sebagai umat yang bisa menjalani ibadah dalam keadaan, napa ta' ènggi, ikhlas, bân bisa mendapatkan ridha Allah. Amin, Allahumma amin. Mungkin kènto sè bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi nafa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Adkhilnal jannata ma'al abrar. برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.